Soleil d'or, village éveillé, jour de joie, le petit chaperon danse joyeusement devant sa maison. Son rire danse sur la brise, une mélodie d'innocence qui remplit l'air de chaleur. La paix enveloppe le village, son charme idyllique une étreinte réconfortante contre les ombres qui rôdent au-delà. Mère prépare galettes, beurre, panier cuisine. D'un regard aimant, elle dit à sa fille de porter le panier à sa grand-mère malade. Elle explique à sa fille qu'elle doit apporter ce panier à sa grand-mère malade. Elle avertit la jeune fille de ne pas traîner, soulignant l'importance d'un trajet direct. Le poids de la responsabilité pèse sur le petit chaperon rouge alors qu'elle se prépare pour son voyage. L'air est lourd de prudence tacite alors que le petit chaperon rouge se prépare à partir. Soleil filtre, forêt peinte, ombre danse. Le petit chaperon rouge s'aventure plus profondément, chaque pas résonnant doucement sur le sentier moussu. Les chants d'oiseaux emplissent l'air, leur mélodie dansant à travers les arbres. Les ombres s'allongent tandis que le petit chaperon rouge poursuit son voyage, l'air se rafraîchissant. La forêt murmure des secrets, le bruissement des feuilles ressemblant à des voix chuchotées. Au cœur de la forêt, le grand méchant loup apparaît, sa présence projetant une ombre sur le sentier. Le petit chaperon rouge marche le long du sentier, ignorant le danger qui rôde à proximité. Avec un sourire charmant, le grand méchant loup s'approche du petit chaperon rouge. La voix du loup fend l'air de la forêt. « Où vas-tu » Au cœur de la forêt, le petit chaperon rouge partage innocemment sa destination avec le loup qui rôde. Le loup, vêtu de ruse, propose un détour pour cueillir des fleurs, masquant ses sinistres intentions. Le petit chaperon rouge considère la suggestion trompeuse du loup. Le loup suggère que le petit chaperon rouge cueille des fleurs pour sa grand-mère. Le loup prend sournoisement un raccourci, laissant le petit chaperon rouge à sa tâche florale. Rouge s'égare, fleurs vives captives, loin du sentier sûr. Ignorant du danger qui rôde, elle se penche pour cueillir d'autres fleurs, s'aventurant plus profondément dans les bois. Loup sombre, vitesse, forêt, soleil, courant vite. L'ombre du loup, furtive, s'allonge, proie insouciant. Le loup, vêtu de ruse, s'approche du cottage pittoresque. Il s'arrête à la porte, un moment de calme trompeur. Le loup fait irruption dans le cadre pittoresque et familier de la maison de grand-mère. Un moment d'horreur sauvage. Le loup dévore la grand-mère sans défense. Dans un déguisement grotesque, le loup enfile les vêtements de grand-mère, une transformation effrayante. Le petit chaperon rouge s'approche de la maison pittoresque de sa grand-mère sous la lumière du jour. D'un léger coup, elle annonce son arrivée, le son résonnant doucement dans l'air immobile. Elle attend, anticipant la chaleur familière de l'accueil de sa grand-mère. Le silence s'étend, rompu seulement par le bruissement des feuilles dans les arbres voisins. Le petit chaperon rouge entre dans la maison pittoresque de sa grand-mère, accueilli par un silence étrange. Les soupçons du petit chaperon rouge grandissent lorsqu'elle remarque les oreilles étrangement grandes. Son malaise s'intensifie, ses yeux s'écarquillant à la vue des yeux inhabituellement grands. La peur frappe le cœur du petit chaperon rouge alors qu'elle voit les grandes dents menaçantes. Dans une révélation glaçante, le déguisement du loup se brise, révélant sa forme sinistre. Les yeux du petit chaperon rouge s'écarquillent d'effroi alors que la véritable nature du loup apparaît. D'un acte rapide et impitoyable, le loup bondit en avant, poussé par une faim insatiable. L'obscurité descend alors que le petit chaperon rouge est dévoré, son destin scellé au cœur des bois. Dans la forêt dense, un chasseur s'approche sans le savoir d'une maison, l'air lourd de pressentiment. Il passe devant la maison de la grand-mère, une structure discrète au milieu des bois sombres. Un silence étrange pèse lourdement, soudainement brisé par des bruits étranges et inquiétants venant de l'intérieur. Ses pas vacillent, un sentiment de malaise primal s'insinue dans son cœur à mesure que les sons s'intensifient. Il avance prudemment, chaque bruissement de feuilles amplifiant la crainte croissante. Le chasseur entre prudemment dans l'intérieur sombre de la maison de la grand-mère, ses sens en alerte. Le loup sommeille, ignorant le danger qui le guette, sa forme gonflée et immobile. Une sombre réalisation envahit le chasseur alors qu'il contemple le loup endormi. À l'intérieur de la charmante chaumière, l'acte décisif du chasseur marque un moment charnière de libération. De l'ombre du loup, grand-mère et le petit chaperon rouge émergent, clignant des yeux à la lumière, renaissant. Le chasseur, avec une détermination sombre, commence à remplir le ventre vide du loup avec de lourdes pierres.
Chaque pierre résonne comme une sombre promesse, tandis que la forme du loup prend un poids nouveau et contre nature. Le chasseur recule, l'acte accompli, l'air du cottage lourd du poids de ce qui s'est passé. Le loup s'agite, piégé à l'intérieur de la maison de grand-mère. Désespéré, le loup se débat, se débattant sauvagement pour s'échapper. Le loup s'effondre, succombant au poids écrasant de son fardeau. Victoire! Rouge, grand-mère, chasseur savoure. Une leçon gravée dans son cœur, le petit chaperon rouge se tient droit. Un phare de sagesse et de résolution retrouvée. Rire et gratitude peignent l'unité. Résilience, village respire. Espoir parfume l'air. Jour meilleur.